Walaupun tampil terakhir di malam keempat di gelaran Temu Karya Taman Budaya ke-22 tahun 2023, namun kada menyurutkan seniman Kalimantan Selatan dalam penampilannya di panggung arena tertutup di Taman Budaya Bandung, Jawa Barat, malam Jumat 24 Agustus 2023. Bahkan penonton pun kada beranjak dari tempat duduk mereka menunggu penampilan nang dibawakan Kalimantan Selatan dengan judul Mamang. Walaupun tampil terakhir di malam keempat di gelaran Temu Karya Taman Budaya ke-22 tahun 2023 di Bandung, Jawa Barat, namun kada menyurutkan seniman Kalimantan Selatan dalam penampilannya di panggung arena tertutup Taman Budaya Bandung, Jawa Barat, malam Jumat 24 Agustus 2023. Bahkan penonton pun kada beranjak dari tempat duduk mereka menunggu penampilan nang dibawakan Kalimantan Selatan dengan judul Mamang. Ruangan pun terasa hening wayah tim kesenian UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan nang mengawali penampilannya dengan videotron panorama alam Pegunungan Meratus. Kemudian dilanjutkan dengan tari Balian Dayak Pedalaman nang mengelilingi langgatan. Ruangan pertunjukan pun terasa mistis dengan tari wan mamang Balian Dayak nang memuja wan memuji serta memanjatkan doa kepada Sang Hyang Hatala. Ditambah lagi dengan suara musik tradisional nang mengiringi puja-puji wan tarian mereka. Kepala UPTD Pengelolaan Kebudayaan Daerah Jawa Barat, Ari Herianto, wayah takoni Prima TV malam Jumat 24 Agustus 2023 memadahakan, bila penampilan tim kesenian UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan sangatlah unik wan menarik. Menurut saya bagus sekali, unik sekali, karena saya pun belum pernah juga melihat kesenian yang tadi ditampilkan. Tentu ini merupakan kekayaan, apa ya, seni budaya Indonesia yang memang sangat baik untuk dikenalkan kepada masyarakat Jawa Barat khususnya gitu. Jadi tadi pergelarannya sangat keren sekali. Kasi Promosi wan Dokumentasi UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan, Nita Aulia, mengucapkan terima kasihnya pada penonton nang sudah menyempatkan waktunya untuk datang menyaksikan tim kesenian UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan. Penampilan malam ini dibawakan oleh tim kesenian Taman Budaya dalam rangka Temu Karya Taman Budaya se-Indonesia yang bertepatan di Jawa Barat, Bandung. Penampilan hari ini mengangkat tema Mamang. Itu merupakan tradisi dari pedalaman Dayak. Penampilan tim kesenian hari ini sangat memukau untuk semua penonton dan mereka sangat menikmati. Sukses untuk kita semua. Bu, tadi dapat apresiasi, Bu, dari Kepala Taman Budaya sendiri, seperti apa rasanya, Bu? Sangat bangga kita bisa berada di Temu Karya Taman Budaya se-Indonesia ini. Dalam kesempatan ini, tukar-menukar cenderamata dilakukan Kepala UPTD Pengelolaan Kebudayaan Daerah Jawa Barat, Ari Herianto, dengan Kasi Pergelaran wan Pengembangan sekaligus Koordinator Teknis Pergelaran UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan, didampingi Kasi Promosi wan Dokumentasi UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan, Nita Aulia, serta Sutradara Pergelaran, Suwarjia Purwakasan. Pemberian dari Kalimantan Selatan. Pemberian cenderamata dari mana? Ini jaminan. Temu Karya Taman Budaya ke-22 tahun 2023 se-Indonesia di Jawa Barat digelar mulai tanggal 21 hingga 25 Agustus 2023, diikuti 28 provinsi di Indonesia.